Amigonan, bon bini na bo channel Computers Vibe. Mi nomber ta Wendell y awe mi kier a papia un rato cu bosnan tocante e posibel causanan cu hendenan awendia rond mundo ta reclama tocante nan conexion di internet. Problema cu conexion di internet eigenlijk ta basta facil pa splica. No ta tur bia e problema ta sinta na e netwerk di bo cas. E problemanan ku internet por surgi ora e fluho di data riba e kabelnan ta wòrdu interumpí ora e demanda pa usa e kabelnan ta hopi haltu. Ripará ki ora bo konekshon di internet ta mas malu. Esei ta na e pik urennan ora tur hende ta na kas anochi usando nan internet òf durante di e wikèntnan. Dus, e demanda ta mas haltu na dado momento, resultando ku e speed di internet ta baha. Ta dia ku tur hende ta na trabou i abo a tuma un dia liber, bo ta ripará ku bo speed di internet na kas ta basta bon. Wèl, awendia hopi pais ta usa kabelnan moderno ku nos ta yama fiber optics. E uso di e tipo di kabelnan aki ta hiba na speednan muchu mas haltu ku di internet. No opstante, tòg ainda hopi ta esnan ku ta keha ku nan speed di internet ta hopi slow i ku nan rason. Pero tur esaki ta e bijproduct di un netwerk ku a wòrdu traha pa ta fleksibel. Ora bo konekshon di internet notablemente ta bira slow, esei por ta dor ku e kabelnan lokal a bira asina druk ku tráfiko ku nan ta na punto di kolèps. Wèl ta den e tipo di senario ei bo ISP òf Internet Service Provider, kua ta e kompania ku bo ta paga pa suplai bo e konekshon di internet, Ta drenta den asuntu aki dor di slow down artifisialmente e netwerk di internet den bo region ku bo ta biba. Esaki ta wòrdu yamá throttling na ingles. E handeling aki ta duna tur hende un mínimo, esta un nivel di servisio mas slow pa asina prevení ku algun usuario pisá ta dominá òf kontrolá tur espasio ku tin riba e kabelnan. Pues, si bo internet service provider no intervení, e kabelnan di internet por bira overload òf kargá i e packetsnan di informashon lo no por pasa dor dje kabelnan aki, resultando den pèrdida di data. E internet service providernan ta preferá pa bo tin un internet mas slow en bes di mira e konekshon faya i kai afor kompletamente. Bo sa komprendé e asuntu mas mihor? Un otro motibu ku hopi biaha tin keho riba e konekshon slow di internet ta e asuntu di abonament di mas. Abonament di mas? Sí, por sosodé ku e internet service provider ta bende mas paketenan di internet ku téknikamente por wòrdu supòrt pa e sistema si tur hende ta usando nan internet na e mesun momentu. Den tal kaso, e ISP artifisialmente mester keda slow down e konekshon di internet. Esei ta e motibu ku hopi hende ta reklamá ku nan ta haña ménos speed pa loke nan a paga p'e den e pakete. E asuntu di internet di mas aki ta masha komun den hopi pais. Debí ku masha poko biaha Tur hende ta usa nan internet pareu n'e mesun momento, e no ta bira un cuestion. Solamente e ta nifica cu bo internet provider ta ñe obliga ta slow down e internet ora hopi usuario ta dicidi pa stream y download filenan grandi n'e mesun momento. Esaki ta nifica cu si awaceru ta cay durante un weekend cu mayoria di hende ta na cas, un gran cantidad lo bay subi internet pa stream of download un pelicula n'e mesun momento ey. Wel ta n'e momento ey lo bo nota cu bo ISP lo corta bo speed di internet. Aki banda, nos tambe ta keha hopi tokante nos konekshon di internet. Pero bo tabata sa ku tin pais den kua e asuntu aki ta ko yora tur dia? Awor kiko mi ke men? Wèl, na kontinuashon lo mi bai menshoná sinku pais na mundu den kua nan konekshon di internet ta esun di mas slow ku tin. Bosan ta kòrda durante e añanan nobenta bia riba ku nos tabata usa dial-up ku modem pa subi internet? Bosan ta kòrda esei? Esei tabata un tempu frustrante ku a tuma un eternidat pa komuniká ku internet. Anto ku e chèns ku ora bo a logra subi internet, un yamada telefóniko ta drenta nèt den momentu ei kibrando bo komunikashon, a ménos ku bo tabatin un liña èkstra di telefòn dediká pa internet so e tempu ei. No papia mes di paisnan den kua kada ora koriente ta bai. Si koriente bai, naturalmente no tin internet. Pero laga nos sigui ku e asuntu di e sinku paisnan ku konekshon di internet mas slow na mundu. Nos ta kuminsá di ariba bin abou. Number sinku. Number sinku ta Egipto. Egipto ta un dje paisnan ku un konekshon di internet hopi abou mes. Bo kier sa kuantu Mbps nan speed ta? No spanta! Nan speed di internet ta laba den un averahe di 2.2 Mbps. Anto hopi di nos aki banda tin e shen Mbps. Pero no ta Egipto so, pasobra tin mas lugánan manera India ku Bangladesh tambe tin speed den buurt di 2 Mbps. E motibu prinsipal dje situashon aki ta bin dor dje pobresa ku e paisnan aki ta pasa den. Anto nèt nan ta paisnan ku ta sobresalí den e mundu di teknologia. Esaki ta pone ku e komunidat einan ta sufriendo bastante debí na e speed slow di internet. Pone bo ratu den nan sapatu. Numero kuater, Gabon. Gabon tambe ta keda den Afrika. Gabon ta riba e lista aki debí na e tantísimo interupshon den konektividat di internet ku ta surgiendo e último añanan aki. Aña pasá, ku tabatin tenshon den e pais aki, gobièrnu a shut down internet kompletamente. Kon abou nan speed di internet ta? Wèl, esaki ta pior ku di Egipto. Nan speed di internet ta un mero 1.9 Mbps. Bo ta kere ku bo por traha ku e speed aki despues di a usa shen Mbps pa algun aña? Ami no ta kere. Number tres, esei ta Yemen. Esaki ta un pais den Medio Oriente ku su teknologia di telekomunikashon no a wòrdu di update for di añanan diesnuebe setenta. Hopi tristu, no? Yemen ta e úniko pais den Medio Oriente ku e speed di mas abou di internet. De echo, e ta pais ku e internet speed di mas slow na mundu tambe. Bo ke sa kuantu e speed ta? Wèl, e ta 1.3 Mbps. Laga nos sigui. Nos a yega na number dos. Number dos ta pegá ku nos aki, Venezuela. Kisas bo ta bisa, Kon por ta Venezuela? E venezolanonan ta hendenan ku ta usa internet masha hopi mes. Pero ta asina e asuntu ta asi. Nan tambe ta aparesé den e sinku paisnan ku e speed di internet mas abou ku tin. Apesar ku Yemen tin e speed di mas abou, Venezuela no ta masha leu for dje e speed di 1.6 Mbps ku nan tin. E motibu djesaki ta ku e gobièrnu venezolano artifisialmente ta tene e speed abou pa asina redusí gastamentu di plaka di tantu e pueblo komo e gobièrnu su budget. Venezuela ta e pais ku e uso mas haltu di internet, e speed slow aki ta mankando e nashon forsando un éksodo grandi di habitantenan fadá i frustrá pa bai biba na otro pais. Venezuela tin e load time di broadband página mas slow na mundu kaminda páginanan ta tuma 6.7 sekonde pa load. E ta hopi yamer. Anto asina nos yega na number uno. Number uno ta Paraguay. Ainan sin ningun hende por splika e speed di internet ta birando mas slow kada aña ku pasa. Meskos ku Venezuela, Paraguay su speed di internet tambe ta hopi slow. Mientras ku tin hopi pais den Sentro i Sur Amerika, manera Brazil, ta mehorando nan speed di internet, Paraguay ta sigui baha den su speed. Pues, nos no por duna e speed ku nan tin, pasobra e ta keda baha. Pero no tin masha diferencia den esun speed compara cu esun di Venezuela. Pero nan speed ta esun di mas malu na mundu. Nan ta number uno, esta Paraguay. Ta bon pa bisa cu tanto Brazil y Bolivia tin e prijs di internet mas haltu na mundu. Pues, esey ta djis pa bo sa. Wèl, awe nos a haña sa kiko por ta e kousanan ku hopi biaha nos pidi internet por fluktua. òf asta baha konsiderablemente. Tambe nos a bisa kua ta e paisnan ku e speed di mas abou di internet. Pues, si nos kompará nos konekshon di internet ku hopi dje paisnan ei, na ki konklushon nos ta yega? Wèl, esei mi ta lag'é na kada un di bosnan pa kontestá. A yega un momento pa nos wrap up e video awe i mi ta spera ku e edishon aki a habri nos wowonan mas hanchu pa loke ta sosodé rònt di nos den e mundu di teknologia. No keda sin subscribe riba e channel aki. Si bo no tin un account ainda riba YouTube, bo por traha unu. Esaki lo duna bo e posibilidat pa komentá i partisipá den e channel aki. Masha danki pa boso support i laga nos bisa te djabièrnè awor. Ayo!